Бабаханов Майрудин Бабаханович 1948 лагьай йисан 20 лагьай октябрдиз Кьасумхуьруьн, гилан СтӀал Сулейманан райондин тӀебиатдиз лап гуьзел хуьруькай сад тир Куьперхуьре дидедиз хьана. Ам гъвечӀи аял тир чӀавуз, са юкъуз буба гъуьрчез фейила, кьвалак акахьна регьметдиз фена. Ва гьа чӀалалай адаз етимвилин уьмуьр кьисмет хьана. ГъвечӀи чӀавуз кьилел атай мусибатди адаз гзаф заландиз таъсирна. РикӀел сагъди жедай хер авуна. Шаирди сифтегьан классар хайи хуьруьн мектебда акьалтӀарна. Амма ана чӀехи классар авачирвиляй ада кӀелун патав гвай Шихидхуьре давамарнай. 1977 лагьай, 1979 лагьай йисариз Майрудин Бабаханова советрин кьушунрин женгера къуллугъна. 1985 лагьай йисуз Дагъустандин университетдин филологиядин факультет акьалтӀарай жегьилди Хив райондин АрхитӀрин хуьруьн юкьван мектебда урус чӀаланни литературадин муаллимвал ийиз эгечӀна. 1990 лагьай йисан майдилай ва 2001 лагьай йисан 29 лагьай июндалди шаирди АрхитӀрин юкьван мектебда директорвиле кӀвалахна. Гьа йисара шаирди къейдна: Зун кьведра бахтлу кас я. За жуван уьмуьр аялризни шиирриз бахшна. 2001 лагьай йисан майдилай ва 2007 лагьай йисан 24 лагьай декабрдалди шаирди СтӀал Сулейманан райондин образование управлениедин начальниквилин къуллугъда кӀвалахна. 2001 лагьай йисуз Майрудин Бабаханова Лезги ким тӀвар алаз чи чӀал, тарих, литература ва искусство теблигъарзавай сайт арадал гъана. Алай вахтунда шаир СтӀал Сулейманан райондин администрациядин культурадин отделдин начальник я. Алай йисуз вич дидедиз хьайидалай инихъ 60 йис тамам хьунихъ галаз алакъалу язва. ГьакӀни чи эдебиятдин ва медениятдин вилик вичин лайихлувилер къалурай шаир Майрудин Бабаханован яратмишунриз бахшнавай мярекат ачухди яз гьисабзава. Эдебиятдал машгъул хьун, уьмуьр адаз бахш авун, им кьезил ва регьят кӀвалах туш. Эдебият чпиз пеше кьунвай ксариз и сенятдин четинвилер хъсандиз чизва. И сенятдин заланвал анжах рикӀе хайи халкь ва ватан патал гужлу цӀай куькӀвенвай ксаривай таб гуз жеда. Исятда чи аялри Майрудин Бабаханова ватандиз бахшнавай шиирар кӀелда. Им зи хайи ватан я. Ина вири рекьери цаварихъди ялзава, вавар гатаз лекьери рукӀ хьиз цифер чалзава. Гатфарин марф акьурла, чир хъижедач гуьнеяр. Фикирдана акурла, икӀянава гибеяр. Зиди таб туш, къелет туш, акур вири гьейран я. Хкетрик квай женнет туш, им зи хайи ватан я. Гьар камуна къавахар цавухъ хъиткьет кутазвай, гьар са валак булахар гьейран ятар ргазвай. Ватандин шикил. Агьмад стха, рангар къачу, вил вегь хайи ватандиз. Шалбуз дагъдин шикил чӀугу авайдалай кьакьандиз. Гьеле жегьил дагъ я Шалбуз, мадни хкаж хъижезма, сух жеда ам хак хьиз цавуз, гьахьтин йикъар хквезма. Къалур ая Самурдин гьал, са хвал хьиз ваъ, авахьиз. Вири рекье дере тирвал, ця яцӀана алахьиз. Гьар гьамиша амукьдач икӀ, чи регъуьни регъведа. Гьавайда рикӀ мийир гъарикӀ, Самурдиз яд хкведа. Инсанар чи гьалсуз, бахтсуз, бахтлубур яз къалура. Гьардан вилер рапрапар гуз, умудривди ацӀура. Къенин къалай азаб, зиллет кечмишлухда амукьда, гъалиб жеда гьахъвал, зегьмет, гьахьтин йикъар алукьда. Хайи ватан, хайи макан. Хкязавач чна хадай чкаяр. Гьина хана, гьам ви багъри ватан я. ХьайитӀани ам къванерин хараяр, ваз адавай къакъатайла залан я. Ухшар хьанва муг квахьнавай лифериз, ви хиялри дуьньядал цӀар илитӀна. Ахварайни хъша лугьуз эвериз, ватанди вун гьар сеферда ицӀитӀда. 25 йис, 25 йис алатна, ви чӀурарал за кам эциг тавуна. Эхирни зун къе ви патав акъатна, вахтунизни кьит тир килиг тавуна. Хайи макан, вун зи чан, зи гуьгьуьл я, вун аваз хьун гьам бахтарин бахт я зи. Заз ви гьар са кӀеви къвани хъуьтуьл я, гуя гьар сад пачагьвилин тахт я зи. Кьасумхуьр мани тамамарда муьжуьд лагьай классда кӀелзавай ученица Жамалудинова Ася ВацӀмиханова Минаради. Гьар са поэзиядин эсер шаирдин руьгь зурзурзавай къудратлу фикирдин бегьер я. Сад за лугьуз, сад на лугьуз, циклдай къачунвай «Жедай туш» тӀвар алай мисалрин гьуьжет кӀелда Гаджимурадова Заринади ва Жарулаева Тажлара. Гатфариз жив къван лугьуз, хъуьтӀуьн хьтин къай жедай туш, ламра хайи шарагрикай сад супа, сад тай жедай туш. Саф булахдик кутуналди, ада ваз яд гъиз жедай туш, дагьардал чӀар чӀугуналди, пайгар кьуна физ жедай туш. Вегьеналди къванер хуруз, вацӀ яргъалди кьаз жедай туш. Цифер пара ава булушкаяр цаз жедай туш. Са иландин кьве кьиликай са зегьерлу, са дуьз жедай туш. Иландивай дуьз рекьяйни дуьз цӀар кьуна физ жедай туш. Вире туна кьун тавур канабдикай ем жедай туш. Къавахдикай атӀун тавур аял хуьдай кьеб жедай туш. Кьве кӀарасдин буьркьуь цӀалди гьулданар цӀурур жедай туш. Памбагдин мих кӀутадалди тахтадай ракъур жедай туш. Ирид мулкарин са ник са мукалдал хуьз жедай туш. Ламраз яна Дербент кьиле тахцихвел гуьз жедай туш. Дувул ктӀай кӀерецдин тар ачайралди кьаз жедай туш. Ша сикӀре тир бадбаддикай цӀилув гудай къаз жедай туш. Уьмуьрда кьиле физвай писни хъсан татугайвилер абуруз аквазва ва чпел гьалтай дуьшуьшрикай абуру кьисаяр яз халкьдал агакьарзава. Кьиса "Духтурханада" къалурда чи вад лагьай классрин аялри. Акъваз жезвач, руфун тӀазва лагьана, гьарайдик кваз са духтурдиз атана. Аман минет, вакай, духтур, са чара, на лугьуди цӀай къекъвезва рухтара. Къал къачумир, сабурлу хьухь, яваш кӀан, чӀур кьван за тӀар са-сад рикӀел хкаж кӀан. Экуьн кьиляй ни ийизва хуьрекар, тӀуьна амай эвелукрин пичӀекар. Нисинихъ за дуст авунвай илифар, таза вергер тӀуьна ийиз хъикьифар. Нянихъай сивелай на какадин, къиб янавай са чӀук афа хъчатӀин. Духтур къачур къелем анихъ эцигна, атанвайдаз серсер хьана килигна. Са тӀимил кьван гъалатӀ хьана, за чиз вун, къвалахъ галай кӀас фенач, вучиз вун? Ана себеб ни чирда зи гьаларин? Ана хъсан духтур ава, маларин. Дуьньядал инсанрин арада дуствилерни жеда, душманвилерни, вафалувилерни жеда, хаинвилерни. Ибур вири тӀебии крар я. Мумкин я абур тергни ийиз жеда, амма инсанвал рекьиз жедач лугьузва шаирди. Дуьньядал эхирни инсанвал гъалиб жедайдахъ, адан шиирар кӀелзавайбурни чӀалахъ жезва. А чӀалахъвал адан вири шииррай аквазва. Дуствиликай шиирар кӀелда чи школадин аялри. Дустариз. Къадирлу хва хьанач закай дидедиз, йисаралди гьич патавни хъфизвач. За лугьузва, регъуь хьуй зи жуьредиз, гьикӀ я жуваз кагъаз кьванни кхьизвач. Стхайризни бегьем стха хьанач зун, салам гана, элячӀзава акурла, мичӀи тирла абур патал кӀанач зун, гагь къвалавни хьанач межлис кутурла. Багърийризни ийиз хьанач багъривал, рикӀел амач бязибурун тӀварарни, тек гьабуру гьисснавач зи дугъривал, тек гьабуруз акунвач зи гьунарни. Лейли хьана гзафбур заз рушарни, сад хкяна 12 йис я паб хьана, вичиз къени авачтӀани хабарни, садра-кьведра гьарам хьана, таб хьана. Пачагьдин намус. Къе пачагьдихъ авай стӀар, вири гуда за маса, ван чукӀурна кӀватӀна халкьар, базардал ала са каса. Пачагьдин затӀ низ жедач хуш, са тӀвар кай я адаллай. Ихтилатар акъвазра буш, савда ая жуваллай. Пачагьдин бахт низ герек я, касади гъил кхьена. Адан гъилиз са эркекди гимишдин пул вегьена. Савдаяр хьуй, сагърай лугьуз, хвеши хьана хъфена. Адан шадвал кӀанзава низ, темягькар сад акъатна, касади дуьз кьунвай гъил. кьилиз мад са гимиш аватна. Дидедиз хуш ва кудай цӀарар багъиш тавур белки са шаирни авач. Майрудин Бабахановайни акъвазиз хьанач. Ада вичин кӀанивал къалурун патал хсуси цӀийи гафар жагъурзава. Майрудин Бабаханова дидедиз бахшнавай шиирар кӀелда чи школадин аялри. Дидейрин жегьилвал. Са игит хва хьана ада чи дагълара. Дидедин чин беришик кваз акуна, зун хкведа лагьана и мукьвара, фена ада ам вичин шивни къачуна. Гзаф рекьер атӀанай а игитди, гзаф женгер тухванай а игитди. Ам къекъвезвай, уьмуьр хьайи чигедин, жегьилвилихъ вичин хайи дидедин. Жагъай ада кьисметдин пак тарцелай, жегьилардай ич атӀана хканай. Дадмишайла ам дидедин пелелай, мад са шумуд дерин бериш къатканай. Уьмуьрди гьар са уламдал гъизва чун, къени вири гьа вилик хьиз хъжезма. Дидейри чи жегьилвал гъиз физва чун, амма даим кьуьзуьвал гваз хквезва. Диде заз дикъетдивди килигна. Диде, заз дикъетдив килигмир, ви хва къе сифте яз пиян я. Минет хьуй, пелел гъил эцигмир, зи гьалар гьелелиг хъсан я. Заз чизва, закай вун дакӀунва, туьгьметиз, хъунар вуч гьунар я, гьикӀ хъвадач, заз мад вун акунва, диде, къе заз чӀехи сувар я. Зарул-зул завай ни къакъудда, чӀагъариз муьтӀуьгъ туш зи рагъни, ярхарна кьейила кучудда, уьмуьр за акъудда къарагъна. Анжах вун, анжах вун сагъ хьурай, яргъалди, жезмай кьван яргъалди, вакай заз кьвед лагьай рагъ хьурай, куькӀвенвай тек са зун паталди. Дидедиз мани лугьуда Жавадова Миланади. шаирри чпин шиирар бахшнава. Гьелбетда, вири шиирар кӀелдай чаз мумкинвал авач. Исятда аялри Шагьабудин Шабатова, Азиз Мирзебегова бахшнавай шиирар кӀелда. ЦӀинин гатуз. Ван хьайила ви манидин гафар заз, тежер кьадар зи рикӀиз лап тӀар хьанай. Зи хуьрел чан хтайдини мумкин я, зи азиз дуст, ви манидин кар хьанай. Ана хайи гзафбуруз къайгъу туш, вуна гьайиф чӀугуна дерт рикӀе ваз. Къе зи хуьрел чан хтанва, азиз дуст, тум цаз никӀе ава, гьебе къуьне ваз. Вуна гьайиф чӀугур булах ргазва, хуьруьн юкьвал рушарни къуьн-къуьне ваз. Кварар къуьне алаз мецел алазва, гележегдин бахтлу уьмуьрар рикӀе ваз. Зи хайи хуьр къачуна на манидиз, Куьредин хуш, дередин вун векил я. Гьакъикъатда лайихлувал гьиссна на, зи ирийрин хуш хьана дуст шикил ваз. Са вахт къведа ви цӀарарихъ къекъведай. Пак Къуръан хьиз зи вилик ква ктаб ви, кӀелзава за, я тух жезвач, я ишид. Аватзава зун дериндиз хиялри, ваз кӀанивал мадни жезва зи артух. Мал тукӀурла, чан хкатун паталди, гапурдин кӀвенкӀ ицӀагъдай хьиз мефтӀеда. ГьакӀ жезва заз, ви гьар са цӀар кӀелайла, вучдатӀа лагь, тадани рикӀ чефцеда. Ви гьар са гаф вакъиа хьиз кьабулиз, гуя зун ви махарик квай игит я. Ваз Аллагьди яргъал тир сагъ уьмуьр гуй, заз чизва вун гьелелигдай чи игит я. Лезги чилихъ вири кунин гьиссерри жуьрэт авай къванцин хциз элкъведай. Гьич шак гъимир, ягъул дуст, зи гафарихъ, са вахт къведа ви цӀарарихъ къекъведай. Ихьтин девран жагъидай туш, цавуз, чилиз нур чукӀурдай, рагъ садрани рекьидай туш. Маналу тир йикъар, йифер гьакӀ гьавайда гьич фидай туш. Гагь югъ, гагьни къведа чаз йиф, алатай югъ жеда гьайиф. Вахтуналди жезва зайиф, вулкан, амма рекьидай туш. Дуьньядал туш им еке сир, хьун герек я гьар садаз чир. Лежберди вич язвай магьир, чӀуру никӀел гьич гуьдай туш. ЯтӀани чи каинат генг, уьмуьр кьиляй кьилиз я женг, арифдарар кьуна туфенг, цавухъ галаз ккӀидай туш. Лезгинка кьуьл вири дуьньядиз машгьур я. Чи лезгийриз дегь заманайрилай чпиз хас тир адетар, халкьдин манияр, кьуьлер ава. Чи кӀуьд лагьай классдин рушари са кьуьл тамамарда. шаир Абидин Камиловаз. Гьуьрметлу аялар ва муаллимар, зун гзаф кьадар шад я къе чи тӀвар-ван авай шаир Майрудин Бабаханован 60 йисан юбилейдиз талукьарна ихьтин мярекат тешкилна. Гьакъикъатдани, алай йис, квез чизвайвал, Етим-Эминан йис яз малумарна чи районда, еке мярекатар тухвана, гьакӀ Махачкъаладани давамарна. Къе са вахтунда чаз мад са шумуд авазва юбилярар, гьайиф хьи, чавай акакьзавач. Майрудин Бабаханов гьакъикъатдани Аллагьдин тӀебиат патай гьахьтин зурба шаирвилин пай ганвай кас я. Урусрини сад лугьуда, эгер инсан бажарагълу ятӀа, ам вири патарихъай бажарагълу жеда лугьуда. Гьа и гафар хас я чи дуст шаир Майрудин Бабахановаз. Майрудин Бабаханович Бабаханов язва квез чизвайвал РСФСР-дин писателрин союздин член, Дагъустандин лайихлу муаллим ва гьакӀни лайихлувилер гзаф ава. Вад-ругуд ктабдин автор я ам, инал витринадани эцигнава. Гьайиф хьана, заз эхиримжи ктаб адан акъуднавай авач, я завай гъиз хьанач. «Келентар» лугьуз гьадан ктаб ава. Гьадакай кьве гаф лугьуз кӀанзава. Гьакъикъатдани, Алибек Фатахов вичин девирда кьатӀ-кьатӀ авур «Зунжурар» поэма, ну, роман хьи, роман хьана, гьада сифте шиират кхьена чи шииратда. Дагъустандин литературадани гьахьтин эсерар тӀимил авай. Майрудин Бабаханов тарихдин гьахьтин роман кхьенва «Келентар» лугьуз. За умудзава, ада гьадан давамарни хъийида, хъсан жеда, эгер гьадан бинедаллаз режиссёр, сценаристри са кинос амунатӀа, туькӀуьрнатӀа, тарихда генани яргъал амукьдай шей жеда. Бабаханов яратмишунрикай, гьелбетда, гзаф кьадар ихтилатар чи газетриз акъатна, элкъвей столар тешкилна чна. И йикъара мукьвара акъатнава Азиз Мирзабекован ктаб, кьве сеферда «Бахтлувилани» инал кӀелай шиирди. Гьа гьанани гьатнава гьа материалар абур. Бабаханован яратмишунрин кьетӀенвал адакай ибарат я хьи, ада алатай шаирри гъайи гекъигунар, тешпигьар, поэтический такьатар авайди хьи, поэзия. Гьабур тикрарзавач, амма цӀийи-цӀийи образрихъ къекъвезва. Ада гьар са шиирдай квез садрани ван татай хьтин гекъигунар къведа. Инал куьне кӀелай шиирдани къавах тарари цавук хъиткьитӀар кутазва. Ахьтин фикирдиз атун, мад къачуртӀа, пичинин вилик экӀянавай аялдин пекер, мукӀур твадай тӀеквенвай, гьана гьадаз кӀвале рагъ авай хьиз аквазва. Гьахьтин вичин дерин фикирар авай кас я тӀебиат патай. Адакай мукьвара вичин кӀвале фейи мярекатдални хьайи яр-дуст кӀватӀ хьана гьанал Гаджи Гусейн Гашаров, квез чизва, преподаватель ДГВ-дин, чи алим зурба. Гьада гьанал ихтилатнавайди: зун бахтлу кас я Майрудин яшамиш хьайи девирда яшамиш хьунал. Азиз алим, чи чӀехи шаир, яшадашлу. Гьа гьада гекъигнава Майрудин «Пипер-хуьруьн Сократ» лагьана, «Пипер-хуьруьн Сократ» лагьана тӀвар гана гьадаз. Им къейд авунва гьадан яратмишунай. Гьелбетда, инал зун рази я куьне инал кӀелай шииррални тухвай нумрайрал къалурай. Зазни гила шаир яз захъ галаз санал са алакъада ава. Гьадан ктабдай са кьве шиир зазни кӀелиз кӀанзава, мумкинвал аватӀа. «Ракъинин сухта» ктабдай. Закай шаир жедачир, са чӀимел къуз зулун юкъуз гьарай галаз ханачиртӀа, закай шаир жедачир, дагъдин къайи булахрай мет ягъиз яд хъваначиртӀа, закай шаир жедачир, зи далудихъ рагарини гаф хуьз кутуг тавунвай, гьейран жедай хесет бахшна ханумри, гьар масад са шикил хьтин чӀугунвай. Илгьамдикай цӀай зак, илгьамдин цӀай зак ракъини кутуна, пай гана заз ада вичин экуьнин, вири тарсар за чиливай къачуна, тек шиира сухта я зун ракъинин, сухта лагьайла ученик, тилмиз лагьай. Майрудин Бабахановаз чна мярекатрал ахьтин бахш авур шиирарни авайди я заз, зи муькуь ктабрани, и зи гъиле авай са гъвечӀи гъезел кӀелиз кӀанзава заз, гьадан кефи, гьамиша ада кӀвалахзавай кас я, квез аквазва, гьи чӀавуз фейитӀани компьютердихъ, гьа роман арадал гъун зарафат кӀвалах туш, 20 йисан къене гьа кас зегьмет чӀугунвайди я роман арадал гъун патахъай. 32 агъзур гаф авай словарь цӀийи туькӀуьрна гьада вичин. Рангулат лугьуз словарь ава чи набататрин, тарарин, хъчарин, гьабурун тӀварар урус чӀалалди авунва. Анал гъвечӀи амал къадакьар лугьуда, мисалар, гьабурда шиир авазни гьар жуьре туькӀуьрнава. Яни галатун тийижир кас я, зегьмет чӀугвазвайди. Яни адаз вичин тайинвал вуч патал халкьнавайди ятӀа гьиссзавай кас я ва вичелай талукь гел тваз алахъна. Гаф гузва тербиядин рекьяй директордин заместитель Надир Женнетханович. Яратмишунар Майрудин муаллимдихъ и садахъни авачир хьтин, садазни ихьтин ухшар тушир, вичин дуьз цӀийи рехъ жагъурунин къайдада авазва. Гьам илимдин рекье, гьам шииратдин рекье. Илимдин рекье хьана хьайитӀа, чавай лугьуз жеда инал гьада кӀватӀзавай лезги чӀаланни урус чӀалан словарь, гьам цӀийи версия, гьада электронный версия Майрудин муаллимди арадал гъанвайди. Исятда чи гъиле авазва гьам Гаджиеван словарь. Эгер чна лагьана хьайитӀа, инал сайт къалурнава Лезги ким. Им неинки са муаллимриз, алимриз, пешекарриз, виридаз герек къвезвай ихьтин сайт я, гьа вирида менфятни къачузва. Лугьун чна шиирар. Шиирарни инал куьне кӀелна, яб гана. Адан шиирар чаз аквазва дуствал, вичин ватан кӀанивал, вичин хайи дидедал, вичин багърийрал, вичин дамах ийизвайди чаз аквазва Майрудин муаллимди. Эгер чна ихьтин са гъвечӀи мисал гъана хьайитӀа, чавай лугьуз жеда. Са гъвечӀи мисал инал Абидин стхадин гъана, гьар жуьрединбур. Лап алакьун инсандин бажарагъ ам я хьи, лап четин кӀвалахар регьятдиз гъавурда тун инсанар. Майрудин муаллимдихъ зурба гележег авайдахъ чаз виридаз чизва. Къуй Майрудин муаллим бахтлу, вичин хизандин кьилел бахтлу хьуй, вичин кӀвале бахт, берекат артух хьуй, вичин веледрин кьилел сагъ-саламат яз 100 йисан юбилей къаршиламишдай йикъар хьурай. Гаф гузва чи школадин лезги чӀаланни литературадин муаллим Зурият Саидовнадиз. Алай йисуз Майрудин Бабаханован 60 йис тамам хьана. Чавай адан алай девирдин шаиррикай, жегьил шаир яз, гьадан яратмишунрикай рахун тавун акъвазиз хьанач. Чи школадин аялри гьадан шииррикай са бязи шиирар къачуна, амма шиирар вири дуьздал акъудна. Бабаханов неинки хъсан шаир, гьакӀ хъсан инсанни я, хизандин иесини я. Гьада вичи кхьенвай шиирар вири ватанпересвилин, инсанпересвилин, вичин хайи халкьдал рикӀ кур, ада вичин вири шиирар аквазва. Гьадан уьмуьрдин юлдашни вуч хьтин регьимлу, милайим рахадай, вичихъ галаз санал кӀвалахнавай кас я. Гьадани вичин Майрудин Бабаханова гьикӀ лагьайтӀа гьа рекьяй фена, чпин хизан виликди фена. Шиирар, алай девирдин шиирар адаз чаз гзаф бегенмиш я. Гьавиляй гьада гележегдани гьада вичихъ еке агалкьунар хьун, вичин яратмишунрин рекьяй чаз гьадаз генани вилик фена, чаз гьа цӀийи-цӀийи шиирар, романар акъатна, гьадаз яргъи уьмуьрар хьана кӀанзава. Гаф гузва чи школадин директор Егибеков Бек Абдулгашимовичаз. Аялар, къе чна и тухузвай мярекат лап зулун, важиблу мярекатрикай сад я. Чи Майрудин Бабаханович, гьелбетда, чаз виридаз багьа инсан я. Гьам лезги халкьдин шаир яз, гьам зурба ихьтин сабур авай инсан яз, гьам хъсан алим яз ва муаллим яз чида. Гьада гьар са ийизвай вичин кӀвалах лезги халкьдиз вафалу кӀвалахар язва. Гьелбетда, ина чаз и куьрелди куьне яратмишунрикай ихтилатна. Чаз акурла, гьелбетда, чна ихьтин инсанрал гьамиша дамахна кӀанзава. Заз квез виридаз рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьуз, аялар, квез. ва муаллимар, и чи шадвилин мярекат гьазурнавай. Ва атанвай чи мугьман лагьайтӀа жеда чи гьамишанда аялрин дуст, куьмекчи, чи Абидин Саидовичаз лап рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьуз. Къуй Аллагь квехъни агалкьунар хьуй. Чна и Майрудин Бабахановичаз генани вичин яратмишунрин рекье зурба агалкьунар хьун, вичихъ хъсан сагъвал хьун, чи аялриз генани, аялрин тербиядиз зурба куьмек гудай инсан яз чна, хъсанбизади гьахьтин яз, инсан яз чна дамахдай амукьрай вуч гьамиша. Сагърай квез виридаз чухсагъул.